Ҫак кунсенче чӑвашсем пурӑнакан регионсенче Акатуй уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Тюмень хулинче пулнӑ хыҫҫӑн Красноярск тӑрӑхне ҫул тытрӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пур. Алексей Ивановпа Ирина Лампасовӑна сӑмах паратпӑр. Красноярск хули чӑвашла Хӗрлӗ Ҫыр халӑхсен хушшинчи культура центрӗ. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗ эпир вара шӑпах та ҫакӑнта, наципе культура центрӗнче. Тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх хушшинче чӑвашсем те кунта пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӗҫ-пулӑм шӑпах та ҫак вырӑнта пулса иртет. Чӑвашсем тӗрлӗ мероприяти туса йӗркелеҫҫӗ шӑпах та эсир куракан вырӑнта. Эпир те вара хамӑр та ҫитсе куртӑмӑр чӑваш делегацийӗ, Чӑваш наци конгресӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ ҫак центра ҫитсе курчӗ, мӗнпе ӗҫленипе паллашрӗ. Каярах Красноярскри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Красноярск чӑваш наци культура автономийӗн ертӳҫи Геннадий Храмов тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗ, автономи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. 1991 ҫулта Красноярск хулинче чӑвашсен обществӑпа культура пӗрлӗх тунӑ. Унӑн пӗрремӗш председателӗ Юрий Елизаров пулнӑ. 2000 ҫултан Чӑваш наципе культура автономине Геннадий Храмов ертсе пыма пуҫланӑ. Красноярск тӑрӑхӗнче 11 пин чӑваш пурӑнать. Рейтингра чӑвашсем ытти халӑхсем хушшинче улттӑмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Красноярск тӑрӑхӗнче ҫичӗ чӑваш ялӗ пур, 22 пултарулӑх коллективӗ ӗҫлет, виҫӗ чӑваш музейӗ, икӗ библиотека, пӗр фонотека пур. Пӗрлӗх пайташӗсем 25 ҫул хушшинче чӑваш чӗлхи, чӑваш культури, Акатуй чӳклеме уявӗсене ирттерессин шайне ҫӗклеме пултарнӑ. Ку ӗҫ пулӑма 6 пин чӑваш хутшӑннине те палӑртмалла. Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Валерий Клементьев регионсемпе маллӑ тата та тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлессине пӗлтерчӗ. Ӑҫта ҫитетпӗр, ҫанталӑк лайӑх, ҫумӑр ҫумасть, сивӗ мар. Паллах, пире чуна савӑнтарать вӑл. Эпир ырӑ кӑмӑллӑ туйӑмсемпе кӑна ҫӳретпӗр, ыр ӗҫ туса кӑна ҫӳретпӗр. Пирӗн тӗллевӗсем кунта регионти чӑвашсем патне ҫитсе паллашас кӑмӑлсемпе ҫӳретпӗр ӗнтӗ. Тӗп тӗллевӗсем Чӑваш наци конгресӗн пирӗн чӗлхене упраса хӑварасси, йӑла-йӗркене упраса хӑварасси. Кунта мӗнле калас, ҫав ӗҫсене тума, паллах, пирӗн регионсемпе пӗрле пулмалла. Красноярск тӑрӑхӗнчи Юманлӑх халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Светлана Барабанова кунти чӑвашсене кулянтаракан ыйтусене хускатрӗ. Чӑваш чӗлхи вӗт тӑван чӗлхе. Вӗсем эпир илсессӗн кам вара ертсе пырать чӑваш йӑла-йӗркисене? Ҫамрӑксене вӗрентсе хӑвармалла вӗт. Йывӑр, конечно, йывӑр тесе туса пыма йывӑр. Чӑваш наци конгресӗ аякри чӑваш автономисене, конечно, пулӑшса пымалла. Хаваслӑ тӗлпулу Красноярскри Максим Горький ячӗллӗ патшалӑх педагогика колледжӗнче Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем йӗркеленӗ савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Мӗнле унта, Ирина, хитре-и? Хула курӑнать-и? Ӑҫталла ҫити? Мӗн курма пулать? Сӑмах та ҫук, ал тупанӗ ҫинчи пекех курӑнать Красноярск хули. Чӑвашла ӑна эпир Хӗрлӗ Ҫыр тетпӗр. Тархасшӑн телекуракансем пӑхса илме пултаратӑр эсир те ҫак илеме. Паллах, кунта питӗ илемлӗ, анчах та паян ҫанталӑкӗ вара кӑштах сивӗрех те калама пулать. Хӗвелӗ пӑхать пулсассӑн та ҫилӗ вара пире пӗрле вӗҫтерсе каясшӑн темшӗн. Куратӑр пулӗ, куракансем ҫӳҫ те унталла-кунталла вӗҫет, эпир хамӑр та тайлатпӑр. Ҫапах та ку пирӗн кӑмӑла хуҫмасть, мӗншӗн тесессӗн эпир Красноярск хулин илемӗпе савӑнма пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех сылтӑм енче эсир курма пултаратӑр вун тенкӗ ҫине пӑхса илӗр те. Чиркӳ шӑпах та ӗнтӗ акӑ вӑл 10 тенкӗллӗ хут укҫа ҫинче акӑ вӑл. Кунта ӗнтӗ ытти ӳкерчӗксем те вӑл Красноярск хули теприне тинкерсессӗн те вӑл Енисей шыв ҫинче вырнаҫнӑ ГЭС. Ку енчен вара шӑпах та ҫак чиркӳ ӗнтӗ. Ман шутпа, пирӗн телекуракансен те килсе курас кӑмӑл ҫуралчӗ пуль ку хулана. Ман вара ку хуларан пӗрре те каяс килмест. Каяс килмест, паллах, анчах та пирӗн вара ҫула малалла тухмалла, Иркутск хулине те ҫитмелле.